international community. Bilang bahagi ng ASEAN 2026 chairship ng Pilipinas, inilunsad ang isang logo bilang paggunita sa 50th anniversary ng TAC na hango sa pambansang bulaklak natin na sampaguita. Sumisimbolo ito sa pagkakaibigan at pagtitiwala ng mga bansa na pinanday ng naturang kasunduan. Ang ika-50 anibersaryo ng TAC ay patunay ng nagpapatuloy na matatag na ugnayan at pagsusulong ng kapayapaan sa Southeast Asia tungo sa pag-unlad ng bawat bansa sa rehiyon. Wini-welcome po namin kayo sa ngalan ng ating mahal na Pangulo, Ferdinand Marcos Jr. Wini-welcome po natin ang ating mga kababayan na mula sa Middle East. Meron tayong mga social workers who can do mental wellness first aid. Meron din tayong sustainable livelihood program para makapagsimula sila ng mga maliliit nilang mga negosyo. Pagka wala tayong ganito, yung mga produkto natin na di tumatagal, pipilitan kayo ibenta dahil masisira, hindi magagamit. Kaya nga namin ginawa ito para mas maganda ang kita ng ating mga farmer. Sa ngayon po, itong bagong sistema na may solar na po kami, malaki pong kagaanan 'to para sa amin. Ang laki po ng naitulong nito, ang laking pagbabago para sa aming mga magsasaka. Nandito ako para tiyakin na yung aming ginagawa na fuel subsidy ay maayos. Hindi lamang dito sa Metro Manila, pero all over the country na ito. Ang gusto natin, as convenient as possible, as easy as possible, at as quick as possible na matiyak natin na maging maayos ang kanilang pagbiyahe. Hindi natin kontrolado ang presyo ng langis sa mundo. Isa lamang ang aming pamantayan, agarang pinakamabilis at direktang mararamdaman ng ordinaryong Pilipino, hindi bukas, hindi sa susunod na linggo. Ngayon, sa pagkain, sa pamasahe, sa kuryente, yan ang mga hakbang na aming inuuna. Sinabi ko sa DOH na tiyakin na makakapagpadala tayo ng mga doktor sa lahat ng munisipalidad, lalo na sa mga lugar na hindi madaling abutin at kulang ang serbisyo medikal. Ngayon po, meron na kaming pag-iimbakan ng aming mga inaning sibuyas. Tsaka mas nabigyan kami ng atensyon ngayon, mas dinidinig kami ng gobyerno sa mga hinaing namin. Ramdam namin ngayon na talagang ang focus niya ay tignan kung ano yung sitwasyon ng mga magsasaka. Lahat ng kailangan namin nandito na. We don't have to go to other places. Nakikita ko doon ang mga kababayan natin na nagpupunta na lang kapag malubha na ang sakit. Dito ako para ibigay sa kanila aking serbisyo na tulungan sila. Maiiwasan ang traffic dito. It will save approximately one half hour ng traffic sa ating mga commuter, sa ating mga travelers. Patuloy natin pinabubuksan lahat ng mga kalsada upang mas madali ang magiging travel sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayon na may Holy Week. Be law enforcers who will bring closure and justice to our people, and never forget your duty to the Republic. Always keep in mind that your oath is tied to the Republic and the Filipino people alone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 21 minutos na nakalabay, alas 4:41. Pan-Martes Santo kita nga edisyon hiton kasugbo nga kahanginan, Marso 31. Maupay ka diri yana, nagnanawa hi Ate Sok. Inuupdan kita hin mga young ones nga mapagmahal ini hira hit environment. Balitawan, mga kawani, ini makasugbong ta ha City Environment and Natural Resources Office. Ig-share nira ha aton an ginkakabisihan nita ira buhatan ngan adton pahinumdom ni City ENRO, may kalabutan hini yana nga aton daman pagtigaman hiton Semana Santa, kay di ba it iba ha aton, at kita hit aton magbaysay nga mga beach. Yes, mga pahalibwayan nga gratis ni Mother Nature, aton environment. Adi aton yana makakausa. Hi Ate Juday Ann Voces. Tapos, an iya naman liwat big sister. Umad ako may Juday. Balita, may Ate Vicky May Gabilan. Iton sa hiton mga environmental management specialist sa City ENRO. An matatapuran in nga mga personnel ni Sir Chuchito Acla iton aton City Environment and Natural Resources Officer. Sige pa, diri naton paglinanganon. Ano an imo ha, iyo, niyo ham isi-share? Yes, Ate Sok, hello po, maupay nga kulop ha iyo ngatanan, ngatanan po it namamati po dinhi ha Radyo Pilipinas, Borongan. Ate Sok, it amon po katuyoanan yana is may istorya po hit aton po mga igkasiboronganon nga kaupod po hit aton pagselebrar hit pamalandong hit yana nga Semana Santa nga diri po naton hingalimtan gihapon an aton panginano hit aton kagurangan. Labi na po hit tiarabot nga Domingo. Kay asya it an adlaw nga kinabuhi han aton pagkabanhaw. Pagkabanhaw naton makagrahom nga Diyos. Kundi nagseselebrar po kita pinaagi hin pagbarakasyon. Ano pa? Mararigo, ano, Ate Judy, kay ikaw, ano it binubuho iyo plano yana nga weekend? Kasi po hit an plano kada Easter Sunday, namamarigo po talaga kami it Ma'am Vicky Mi. Dito po, dagat. Oo, dagat. Dito po ha Barangay Canjaway. So, asya po talaga ito yung nababatasan. So, speaking, Ate Juday, Ate Sok, dito po kasi Barangay Canjaway, may-ada naton mangrove plantation project. Opo, Ate Sok, asya una naton nga mangrove plantation project it aton city government, pinaagi po it amon opisina, an Borongan City Environment and Natural Resources Office. So, asya po it nga nananawagan po kami nga it mga manmamarigo didto ha Canjaway, nga kung pwede, diri po naton paghimangon didto it aton mga minayuyo nga mga bakhaw, Uy, oo, mga bangin pagkatutumban. Yes po, ate. Tapos it iba pa it danay kasi nagkakababari, pinanhihigtan, di ba? Danay it kanan mga, ano ini, ginagamit jud pantahob. Trapal. Trapal. Danay daman, tinataptap nira an mangrove sa siya nira igin-i-stand-by. Han ira mga trapal, parang soga po, eh. Oo, so, tapos ta mga basura, ate. Labi na it mga mahilig hit emperado, ano, bilog. Ito nga ginbabasag pa ngani danay. Yung mga RH. Yes. Oo, ngan, dida gihapon it aton, kuan, major tourism site dinhi ha Borongan, ate, so, ha Baybay Boulevard. Ano nim na-observe na, Ate Juday, ha Baybay Boulevard? Yana, ha Baybay Boulevard, nagpakasukol-sukol na hira, ate. May mga title. Yes. May na mga title. So, nauuso kasi ha aton dinhi para, kumbaga ba, maka-advance kita hit paggamit hit aton natural beach dida ha Baybay Boulevard. Asya nga parang naghihiman pwesto na kita. So, magdadaramo kita. Opo, tapos dida. So, ito nga, ni nga magdadamo damo it basura. Kumbaga ba, normal naman kunta iton hiya. Kunya lang, supposed to be, diri it hiya dapat iginbibilin didto hit aton mga resorts. Ate, asya it nga, bisan it nga pagpinanhigot yana, sana diri gud an makakadistroso hit aton mga tanom didto nga kahoy. Ilabi na it bag-o pa la nga nangsusulig. Iton nga, opo, Ate Sok. It iba kasi talaga nahigutan hit duyan. So, okay la po iton. Kanya lang, sana diri an hihigutan ta an mapuputol. Mapuputol. Manginano po sana kita. It iba naman, naghihigot kanan mga tent, mga trapal dahaw. Pero, panginanoon ta nga diri an diretso mapuputol nga sanga. And, yun nga, iton nga pagpinansukol-sukol didto, katiman na mahit, sana panhimuson. Tapos, tanggalon talaga an higot dida han mga kahoy, kay makakaulang man po it ira pagturok. it ira pagtubo kon diri tatanggalon nga higot. Lalo na kon an ginagamit nira nga mga higot didto, Juday. Danay papisi, di ba? Oh, delikado. Pisi, labi na kon nylon pa it. So, pero pwede mga tanom naton nga kahoy didto. Usahay panmantukan pa it hin rice, ah. Yes. Hala. Danay po. Anay daw, mao pa in kuan naton didto, pamakianhan ta kuno nga mga nagpakatitulo didto ka. Basta pantigamnan, kon hin-o na mapipilan manraraysang didto, bawal po. Uy, kay ita kahoy nga ginririnigi-digi na ano it iya pagsulig. True. Oo, ate. Na, diri gud hiya masurig hin tuhay. Pero, kumbaga ba, asya, usa man gud naman it gamit it aton mga natural resources nga makahatag ha aton hin pag-relax, makabulig ha aton nga may-ada kita hin bonding it aton pamilya, kay nahatag man hin shade, hin mataghom nga hangin, di ba po? Asya man it mga major nga gamit it mga kakahuyan, makahatag ha aton hin mataghom nga temperatura, di kita masyadong pasuan. Dida ha City Hall, kun waray hit nga nara tree dida hit bungsaran, mapaso man gud kam dida hit lobby. Ungod po, dapat kamatuoran. So, iton pala, talagang Ate Soki nga parang sana diri, maging responsible po kita. Bisan kun nagamit kita it aton mga natural nga karikuhan dida ha baybay, diri naton hibangon. Diri naton, diri kita magkausa hin pag-destroy ha ira. Maupay pa damit kay gratis it ni dear God, it nga libre nga malamyos nga hangin, diri na kita nagasto hin kuryente. Ungod iton. Kay libre man. Nga, talagang, kumbaga, maliban pa hit, an proteher naton han climate change, mga epekto han climate change, di ba? Natikapaso kita yana, tapos, ida pa kita naharap hit Pacific Ocean, hit kadagatan. Na, ada may it dida may it nabubuhi it mga nabubuo it mga bagyo. So, it aton hit natural nga panangga, talaga it aton mga kakahuyan. Mangrove may it hiya, or ta mga bamboo. Ba, mga kawayan pa tungo. Dida kan Hawaii, di ba may it naton kag-anak nga nanginginano didto hit nga mga mangrove? Yes po. Ano pa daw la hiya, Tatay? Hi Ropo, Tatay Ropo. Uy, shout out kan Tatay Ropo, nakadto opisina kanina, ate. So, nag-report nga nagtanom hin 100 na naman nga mga pag-use date. Hala, uni na hin panunumban it niya pinananom. Full name ni Tatay Ropo. Ropo Amistoso. Ropo Amistoso. Sipag naton didto nga katrabaho. Usa po it hiya namon didto nga katrabaho nga 70 plus na po it edad, pero kaya pa po niya magtanom ngan manginano hit aton mga kamangroban. Tapos kung pag it iya pa naman passion, it pagpaninano, pananom. Diri la nga, dara nga, ano hiya, job order employee, hit city magtatrabaho hiya, magtatanom, masilarom pa it iya, ta pag-abat it iya. Di ba hin may talakayan pag taga-environment with passion talaga to niya pag-express. Hadto pala nga term ni Mayor Abunda, han iya panahon, naging volunteer forest ranger na it hiya. Didto han mangrove area ha Canjaway. Nga, han yana nga term ni Mayor Dayan, gin-empleyo hiya as job order pa. Kay, kuan naman hiya, sige-sige na hiya pagbinantayon didto, bisan waray pa niya, kumbaga ba, hindi pa hiya employed. So yana nga magmamaribhong didto hi Tatay Rufo, it magpapaninano, nga diri it pagbinantaron hin ura-ura nga mga kabakhawan, ilabi na an bag-o niya gintanom. Opo. Makuan pa naman hiya, talagang naistorya it ha opisina. So, panginano kamo, kaya sana speaking of, pag, di ba it mangrove, makuri hiya tumubo, di ba? Kadako na investment hiton city, pananom hit mangrove, sarabihan it ni City Yorme, ni Sir Dayan. Pero it iba diri nanunurok. Di ba? So, it nga mga nanunurok, kinahanglan naton pagmayuyoon. Yes. Oo. Labi na kay starring po it mangrove naton, Ate Sok. Maliban, ay, totoo po ito niyo siring, ngan siring ni Mayor nga sensitive po kasi talaga it aton mangrove. Diri it hiya basta-basta naturok bisan diin, depende kasi may sinisiring nga kun ano la it naturok nga mga bakhaw dida hit mangrove dida hit ligid hit baybayon, asya la talaga it dapat gintatanom dida. Damo pa it mga balakid, like, it kakusog hit ago, it balod, it panahon, karaot it panahon, tapos may-ada pa sinisiring nga mga barnacles, di ba, Juday? Yes. Nga nagkakaon talaga hit mga propagules. Kumbaga, hit aton mga vegetable, asya damo it insekto. It an pagkita ha iya parang mga talaba. Talaba hiya nga gudti nga nanunukot ngada han aton kuan, bakhaw. So, asya it nagkukutkot ngada han kadunot, ngada na han kamatay han bakhaw. Yes. Nakukuan na talaga hiya. Kaya very challenging po kapag mangrove project. Kaya very nagpapasalamat kami po hin dako kan Tatay Rofo kay it aton po talaga mangrove plantation ha Canjaway is very successful. Uy, maribhong didto it mga kabakhawan. Yes. Good po it, Ate Sok. Uy, kay ano naman dama it magpipinananom kita hit? Naku, siring pa na Sir Jojito kanina, an tugon ha amon. Kati man niyo manugon pagsumat kamo kung gaano kaimportante it aton mga project site. Uy, labot nga gibabaysaya pagkinulawan, labot la hit. Hi Juday naman, Ate Sok, kanina, mahin niya ginpa-research ha ak. Ano man an kuan, Juday? An findings nimo ngan mangrove? So, Ma'am, ikaw na. Kay kanina, Ate Sok, nag-iistorya kami nira Sir Jojito. So, napakiana ni, since kuno, ma'am, starring it mangrove nga it mga kawayan, bamboo hit climate change, kay makusog man hira huminggok hin carbon dioxide. Hain kuno dida ha ira it mas makusog huminggok hin carbon dioxide? Dagmit kay sumat, nag-search naman kami. Mangrove gud man. Mas tinatawag nga carbon sink it mangrove. Kay hit ngatanan nga mga kahoy, kumbaga, ba dinhi hit aton lugar. Kay maliban hit kamaiha it iya lifespan, makusog pa hiya mag-sequester. Kay damo it iya gamit talaga. Burunayan hit mga isda, mga ano pa it dida, inuukyan mga tohilon, mga crabs. Oo. Bagulan, sugad hiton. Tapos, naproteher ha aton. Asya gad nga damo it puruton pa, ha, damo pa it puruton ha Canjaway. Tapos ano pa ulit it nga marasa, tarukog. Tarukog. Ano pa it an gudti nga kuan? May-ada pa. Ganga. Musikad. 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 Di ba siya nag-R&R ka didto? So, naton mga my friend ha SP. Uy, damo an ira hin purutan. Oh, sana nga mga ano ini, puruton. And may hibang iton, kon sulit iton nga okasyon, in magpipinanbilin kita it mga basura didto, tapos pagpipinanputulon ta it mga tanom didto ligid hit dagat. So, sana kunta diri, ate. Pero pareho gihapon pwede ta amon hit request hit iba pa naton nga mga tourism area dinhi ha Borongan, ate. Kay diri la iya didto baybayon it aton mga tourist spots. Yes. Juday, may niya didi ha kuan, mga relatives, adi pa ha, didto it mga falls, ate, so, adto at Pahungaw, di ba? Yes. So, adto po it Kaputian, iton kasi nga mga kuan parang kilala nga banakasyonan man gud. So, may pagtutulhon it talaga yana. Sigurado na mga tawo yana didto. Oo. Before pa ngani it Easter Sunday, di ba? Bang adto na didto may na mga sukol-sukol. Adto na it panihinulsol. Asya nga, pagselebrar, pagkabanhaw it aton makagarahom, di ba po? At least, libre pa naton it nga natatagam ta man dinhi ha Borongan, di ba? So, sana diri po naton paghibangon kay ubos it po tikang ha iya, hatag niya ha aton. It an mga tikadto ha Pahungaw Waterfalls, ay na niyo igbinilin didto it iyo mga basura kay In fairness naman it mga barangay, didi naman ha Sangguniang Panglungsod, it mga kabaranggayan nanhihimo hira hin mga ordinansa. Kun tipon-ano it paggamit hit ira mga tourist destination. So, hit nga didi ha Can-abong, may ta nababantayan, ano, nga mga barangay nga nagpapa-review hira, nagpaparipaso hit ira mga ordinansa. May kalabutan hit, eto na, ti papaano na it tama nga pagpahimulos hit nga mga tourist destination. An sugad didi ha Cagbunga, may-ada. Oo, ha Ganap, Ganap. Ayan. Ano sa pa didi ha? Halinaw, Cabong. It nga bag-o yana. Can-abong, Can-abong. Ano it Tanggapan. Tanggapan. Oo. Oo. So, sigurado damo it, ate, so, nga Easter Sunday, damo it makat. Lalo na po yana. Ganap Cave, Tanggapa. Tanggapa. Lalo na yana nga ha Kaputian. Didto kuan. Kayak. Kayak. May kayak, di ba? Tanggapa. It nga San Gabriel, ano, it Kaputian, ano pa it nga hit unhan, di ba, may pahit? Hain it ha kuan, Pangi. Pangi. Kaputian la ani, katiman, Pangi, Pangi. Bangin daman may-ada it kumadto, kay bangin mga maghilig it 3 ka oras nga lakat. Kagagab-an, makadto ha pangi. Human upay kuno padamit didto. Siya it akbati. Nangadto kasi kami hit ate, talagang mas upay didto. Pero dapit hit Mono Falls didto ha Bagong Baryo, ha Pinanag-an pangi. Taas, tapos naman dako nga waterfalls. Ugaring talagang challenging it pag minalakakat. Kuan, ma-effort talaga. Usa daw it Ate Sok nga gin-remind ha amon ni Sir nga tugunon it mga barangay officials. Hit yana nga pagselebrar naton hit Easter Sunday. Nga sana po, bumulig po panginano ngahaw. Kay, kumbaga ba, di ma it amon opisina, di ma it makakapagtag-usa hiton nga aton 61 barangays dinhi ha Borongan ngan ngatanan nga mga tourism areas ta. So, nahangyo po kami aton mga barangay officials nga buligan kami mga panginanoon iton nga mga tourism areas nga nasasakupan hit ira barangay. Kay dida na la ngani ha Libuton, damo, damo it amon dida mga resorts. Damo, Libuayan, Playa de Boro, may-ada pa didto Broken. So, yun nga, sana po manginano ngahaw po it aton mga barangay officials. Okay, bisan pa la it nga ira paghihimo hin mga barangay ordinance, hiton tama nga pagtulos, hiton nga mga pagpahimulos hit aton mga tourist destination, in sana it nga pangilalaan nga nag-e-effort talaga hira. True. Sana kada barangay ngani mamay-ada. Kay haros ngatanan mga barangay dinhi ha Borongan may-ada mga tourist spots, ano? Bisan Barangay Bato, di ba, may-ada? An Talubagnan Cave. Oh, yes. An pinakauna nga cave naton dinhi ha Borongan nga naaprubahan han DENR. May-ada na hit pondo po yana, ongoing na po it project implementation hit Talubagnan Cave Development. So, it mga makakaruyag na hin legal nga pag cave survey, it Talubagnan Cave open po it. It iba po nga mga cave, bisan Taganap Cave, waray pa po hiton, waray pa hit permit tikang ha DENR. Nagkamay-ada la po hit hin inventory, pero waray pa po hit permit nga pwede na it hiya i-explore. An Talubagnan Cave pa la po talaga it an may-ada. As far as we know, tamon opisina. Ada ka la hit, di ka pwede sumulod. Opo, diri pa. Diri pa. Kasi proseso po it hiya, Ate Sok, may-ada kasi talaga iba nga mga grupo dinhi ha Borongan nga ginpro-promote an mga cave nga diri la agay naagi hit proseso. Actually, pwede it hira mahireklamo, pwede it hira mapinahan. Kasi it process po it aton balaod, kanan Cave Management Act, nga dapat iga-assess la it hiya hit DENR, tapos tatagan hin permit tikang ha DENR, himuan hin management plan before it hiya i-promote as for tourism. Kumbaga, diri kinahanglan bantaron hin bisan ano nga klase hin pagbantad. Diri pa, hangga't diri pa po it hiya natatagan hin permit, di pa talaga hiya nadi-declare. Diri pa po it hiya talaga pwede ngani pagsudlon. Kon mag-i-explore kamo, maaro po kamo hin permiso ha DENR. Like, for example, kami, pag nag-i-inventory it amon opisina, di kami pwede mag-inventory nga waray pa upod nga taga-DENR. Kay ma-violate kami, pwede kami mapinahan. Pwede po kami mapinahan. So, an didi pa la ha Bato, it pwede kadtuon. Opo, oo. Aram ko po, may-ada duduha nira nga cave, DENR, may-ada duduha nga cave na nga ginsasubmit ngahaw for maaprubahan an cave management plan, an didto ha Ganap, ngan didi ha Suhutan. Suhutan ba ito? Basta didi dapit hit pakadi San Gabriel nga area. Asya iton hira nga duduha. Kay na-invite kasi po it DENR CENRO nga didto opisina namon, hit mga pagka-conduct hin kanan cave management assessment hin planning. Asya it. Tapos, di ba, sa naton nga naatenderan nga istorya, diri basta-basta iton pagsusulod, kon hain ka la nga panubtuban pwede. Opo, kasi mababaroan it dida hit assessment. Okay. Kasi pag ma-assess na it usa nga cave, hibabaroan it kon ano hiya nga classification. May-ada kasi tutulo nga klaseng classification it cave. Ate Sok, may class 1, tama ba? Class A, Class B, Class C. Class 1, 2, 3, kumbaga. Nga kun diin, an most restricted, an Class A, hala, parang ada hin nababaliktad ak, Juday, Ate Sok, di ak nakakamemorya. Nga may-ada la portion nga pwede ka sumulod, kay it iba nga portion delikado na. Siya. Ayan. Pagproteher da man, oo, kay han pag-assess han taga-DENR, nakita nira nga may-ada mga nagtatata nga mga tambiyo, so posible manelikado it mga masulod or kulang na hin oxygen it hangin didto hit sulod, asya nga diri na pwede sudlon. May-ada man classification it cave nga hibang na talaga an sulod nga pwede hiya sudlon gud hin duro-diretso, kumbaga. May-ada naman classification hit cave nga di talaga hiya pwede for tourism. Nga parang untouched pa talaga, waray pa gud hiya kasulod. So, it gina-allow la ngadto is research nga with permit from the DENR. From, ano ba nga branch DENR? EMB ada. EMB it kanan biodiversity. Aw, BMB. So, may-ada mga panubtuban. So, maupay may gihap naton mabibisitahon na nga, mabibisita nga cave, Talubagnan. Kun it mga magbabrakasyon ha Talubagnan Cave, tak aram, ma-coordinate po kamo hit barangay, kay may-ada nira asosasyon. Oo. I think may-ada nira ordinansa. Parang sigurado iton, kay parte hit pag-approve hit DENR, hit central office po hit DENR, hit cave, it magkamay-ada hin ordinance. Asya nga an didi ha ganap, may-ada nira ginpapa-review didi ha SP. Opo, ha SP. Kay siguro tipakadto na daman an ganap. Conservation, protection, hiton, at the same time, makaka-generate daman nira hin allowance na revenue, local revenue ta ira barangay. Maupay po kasi talaga nga kuan nga source hin alternative source of income it ecotourism. It ecotourism. Basta, inuupay la it. Kay. Di pa naton hibakon Sea of Clouds, Ate So. Oh, yeah, oo, sige daw. Although di pa ngani kita nag-o-opening, pero pwede man kita magtambay didi ha gawas para ma-witness naton an Gawas pala. Di pa pwede sumulod. Ta kay it nga magkakulaw hit nga Sea of Clouds hin maagahon. Hain la hira dida hit gawas? Dida la naman kita hit gawas. Kay sugad kami, ada man kami hit gawas kapag upod namon it loved ones pag namamasyada in early morning. Ano ba an aadto hit? Kasi may ko didto kinikita, pagbisita naton hadto nga kanan BIAFA, may didto maupay nga estruktura. Ano it iya, Vicky May? Ha pagkayana po, an harani na matapos an infrastructure nga ginpunduhan han TIEZA. TIEZA. An Tourism Infrastructure and TIEZA Engineering, ano, Zone Authority, kumbaga ba siya, TIEZA. An paghimo han arko, and then an CR, and then an aton po platform. Platform, oh, an aton view deck, tutulo ka story nga view deck. Ayun, so, agi, maupay na talaga didto. Excited ako hit iya pag-opening. San-o it pagpatustos it niyo? Opening. To be announced. To be announced. Hala, sige. Pagkayana, mangimbitar kamo, ha? Oo. Kuan pa hiya, ate, abangan pa lang natin. Susunod nga kabanata. Yes. Anay han matag human hadi. Giribhungi diha katan Sea of Clouds. Asya. Naka-witness kam? Ako waray po. Ikaw, Ate Juday? An matag human. Yes. Ano man? Aw, pagkadto ha Sebaco, Sea of Clouds, wara. Diri pa kami. Posible ka, mas mataghom na nga kabis nga dida. Kabis sa dinhi at mataghom siya. Picture. Parang little Baguio pagtawagon kuno it didto. Pero nanaburong ako, kay ano nga, Marso nasugad pa kahagkot. Usually, Pebrero man kita gihahagkot dinhi. So, nangarbo la it an tanom han mga taga-BIAFA. Ay, sigurado. Uy, ano pa daw la it BIAFA, istoryahi na la daw kami. Pasiuna la in, kay laba in nga Sugilanon daw pa hito. Oo, Bisaya. Kuan na la in hiya, pahapyaw la nga pag-istorya ngahaw, ate. So, kay nasabi naman la an Jibacong, kaat may na Jibacong. So, didto po it ilarom it Jibacong Sea of Clouds, ato naman an aton area han kanan apiculture, floriculture project. Apiculture, anay, ano it hiya? Apiculture, production po in honeybee. Okay. Mga dugos. Okay. Oo. An floriculture, Juday? Kanan mga bukad. Ayun, an mga pinanmamalit ta kapag may-ada mga okasyon. So, it na, it asosasyon naman po nga in charge hit didto, an aton BIAFA, sinisiring nga Borongan Integrated Apiculture and Floriculture Farmers Association. Okay. An dati po in aton nga mga friends, former rebels, nga nagbalik loob, nga binuligan po an aton city government, nga magkamay-ada hin panarabahoan. Tapos binulig pa hin national government, an DENR. Asay na po it nga an ERDB, ERDB. Ecosystems Research and Development Bureau han DENR, nga punduhan hira para magkamay-ada hin apiculture and floriculture. Naton RD han DENR, naninguha, hi Ma'am Lormelin E. Cladio. Yes. Thank you so much po, ma'am. Bali ko na po it hiya na director it ERDB, ma'am, hi Director Lormelin E. Claudio. Adto nga time hiya an aton regional director han Regional Executive Director han DENR. ER RED. RED, regional, oo. So, kaupay la niya. Pero, ate, dara, nahimugso po it dara han ira pag-istorya ni Mayor Dayan. Didto hadto nga 2 years ago nga nag-oath-taking kita han kanan mga deputation. An deputation han pagka-DENRO namon. Asya hi Mayor Dayan nga hi Red Claudio nag-inistorya. Didto po it an gintikangan, asya nga natagan po it hi REN project. Diretso. Hadto mismo nga, kuan, nag-deputation kami, parang September, October, kina-January, may-ada na diretso project. Giuupay gad, ano, giuupay. Ano it sunod naman yana? Ano it ira dit mga tanom? It sunod, magdadara kami hin video picture. Pwede, picture, opo, oo. Picture ba? Ay, hatag naman ira. Parang kailangan ba isumat, ma'am, han yana na nga, an mga tanom? Pwede ka naman ito. So, it ha pagkayana po, Ate Sok, it aadto po nga mga flowering plants. Bali, bougainvillea nga hin anthurium. Wow. Opo. So, inarbol diya katan anthurium, han yana nga mataghom. Yes. Inarbol po. Tapos may part na usa pa. Chrysanthemum. Chrysanthemum. Parang waray pa ha pagkayana, waray pa. Siguro kay di-deliver kasi, gindi-deliver kasi nganhi, bali. Tikang ha Davao. Yes. Duha pa la it aadto nga mga bukad. Kay magkimataghom it hira. Yes. Sakto la didto kay mahagkot talaga naman didto. An mga prutas, ano na it aadto? Prutas. Diri po didto, it mga didto han Biafa area an prutas, adi kita ha Cabalagnan, an aton agroforestry. Cabalagnan. Oo. Aton mga fruit-bearing trees nagpakatanom. So, it ati tintakan han Biafa, mga An kiwot, an mga honeybee production, nga han mga flowering plants lang. Tapos, di ba, manananom da matiret nga mga tanglad? Yes. Opo, actually, pinagkakakitaan nira. Oo, dala. Di ba? Nakakabaligya na po hira. Di ba, mga naglilitsyon? Opo. Iti ba it nagamit hin mga litsunan po, na-order nga dihit aton mga taga-Biafa. So, nakaka-income. Okay, siya, dariton nga mga tanglad. Kay an siring ni Sito Yorme, nga bangin, ano la, diri na hira mag-NGO, makaka-stand na hira. May na nira livelihood. Opo. Ko at least, kumbaga, parang naging avenue an aton city government, siring pa ni Mayor, waray talaga pagpabay-i han pag-surrender nira, inayudahan han gobyerno naton nga makabalik hira on their own, plus diretso pa an DENR Sinalo pa. Sanglit. Kay han pag maka-witness ko ta din, maglura ba an ira tanglad? Tika, takay tika ngada yana. Luwag pa naman ira magintamnan. So, ha pagkayana po, Ate Sok, nga, kumbaga, nakaka-supply na hira hit. Diri pa gad totally nga an at mga litsunan dinhi nasusuplayan, pero may-ada mga, parang tulo ada, duha, parang sugad nga litsunan nga nakaka-provide na hira han. So, buot sidngon, kinahanglan pa hira magtanom pa more. Sana po maging kuan pa po para kay sayang gihap. Para mas maupay kun it Borongan la talaga it na-supply nganhi hit mga product nga sugad hit para dinhi ha aton mismo. Di ba nasiring damat an mga taga ER, ano, at ERDB nga magtatanom damat hira han mga herbal-herbal? At nga mga herbs. Parang igahalo nga to, gi-integrate. May-ada ngani nira, tigin-waiting nila for approval, ilang-ilang naman. Wow, para naman nga dihit aton San Andres, nga mga FR. Yes, so, kay, di ba, gini-extract it hiya oil? Yes, opo, oo. Tapos nabati da makatan siring ni ma'am at nga taga Davao, an kinan hiya at nga mahusay. Hi ma'am, kalimtan ko na man gud ngaran. At nakinan hi nga mahusay. Ma'am, asya ta nira head han ERDB. Hi Ma'am Joy? Joy ba ito? Oo. Di ba may daw ekipahe si DOST nga didto ada at nakabase yana ha Ormoc nga diri ginagamit, nga waray hinayon an pag-extract han scent, yeah, fragrance han ilang-ilang. Nga siring niya, sana may ta dinhi para di it masayang nga ekipahes. Kita ko ano, makapag-produce kita. Sa tingin ko, ate, kun may-ada naton na production dinhi, may-ada it aton mga government agencies kasi talaga, pwede naton masolisitaran hiton nga mga siring pa nim equipment nga pwede magamit it aton mga PO. Maghaharamot kita na. Giupay pa. Pero ate, so may-ada ta na dinhi ginagamit nga ilang-ilang an kanan San Gabriel Association. Ito nga ira virgin coconut oil nga asya tak ginagamit. Wow. Nagpo-promote. Pasensya na kung diri pwede. Pero pwede ito, nit kanan aton mga women, kanan mga men, Saint Michael Association ni San Gabriel. Kon gusto niyo, ako kay sobra na kay sa katuig nga nagamit nga ira virgin coconut oil nga may halo nga ilang-ilang fragrance, ito sa naman sampaguita. Direkta kamo ngadto ha San Gabriel Tera Association pagpalit or yad ha DTI. Na-display DTI, ha DTI. Didi hiton aton, di ba, Baybay Boulevard? Opo, may-ada gihapon. Ano dida? Ha Otop. Otop. Ha Otop. Tagpira man? May-ada nira tag 100, may-ada tag 150. Tagpira man ka ml? Ato na dira bati doon nga nalimot. Basta sugad hini 100, 150 sugad hini. Ano man, maupay? Oo. Ako ginpo-promote ko hiya. Kay siring ko pa nga, sobra na sa katuig nga nagamit. Kay nagbabawas ka sa aking chemicals, damo nga chemicals tak lawas. So, na-promote pa kit kanan talaga kanan burunganan. Sugad na la kan Ate Malu. Ngan ito naton mga farmers. Kanan women, not necessarily women farmers la, farmers sa nga asosasyon na San Gabriel. Kuan, diri hiya women, kanan, diri may Farmers Association, parang Saint Michael. Kanan ERB nira? Oo, parang sugad dito na da. Kay damo didto it mga intervention ni mano gobyerno. May-ada kanan armed forces, kanan DAR. Oo, it ira PO didto. Magaling it San Gabriel. Kapitan. Oo. Shout out kan Kapitan Kap Enrique Alde. Ang kapakarbat it hirat nga mga programa ni mano gobyerno. Tibo kasi talaga it ira PO didto, it ira mga grupo, asosasyon. Hala daw, ma-try kita. Masiring kay Mate nga, kuan, anto gini, di ka magmamahay pag pumalit ka. Anay, balikan kita talaga han iyo gud numero uno nga katuyoanan, pagkayana. An panawagan nga hit mag-R&R, hiton aton magbaysay nga mga tourist destination, sugad hit mga baybayon, didto hit mga beach nga may mga kabakhawan nga magin ano kami tikadto, tumuhay. Yes. So, amon la po gipapahinumdom ngadto po hit aton magbabarakasyon yana nga Domingo. So, it amon la po ipapahabilin po ha iyo nga it iyo basura aton la gihap tirukon nga i-segregate, yes. Kay kadak-an kinikita namon, asya nadadaman, didadaman hira nato ay ilinalabog sinako-sako ngadto hit tulay. So, ipinahinumdom po namon. Iba daman, iginsasaot dida hit bakabakhawan it basura. So, oo, sugad hit di asya nga Christmas tree. So, asya po it amon po iginpapahinumdom ha iyo nga it iyo mga basura, ayaw po naton ibilin dida kon hain man kamo aada. Bali, aton po it hiya ig-segregate ngan dad-on, ngan ikadto hit aton MRF, it barangay kasi, di ba, may-ada nagkokolekta, so, di na po it hiya suga kag ibubutlawi. Labi na po it aton mga botelya, ayaw po naton hiya igbabasaga dida mismo hit dagat kay kairo man gud hit namamarigo, usahay na isusura. So, di po it hiya maupay daman. Ngan, of course, kada po hit aton mga mangrove. So, it at mga mangroves talagang hit at basura yana it pinaka-highlight. Ay, it at mangroves po, ayaw po naton pagpinamutula. Kay it iba po kasi, para asya it pinaka-stand, pinaka-usok nira, asya it ira ginpipilay. So, binati naman po niyo kanina hi Ma'am Vicky mi nga kon gaano kaimportante it aton mga kamangroban. So, ayaw po naton putula kay hiya po man gud it nakakabulig ha aton. Sugad pa, hiya pan pinakagidadako yana hihinggok nga carbon dioxide. So, aton po talaga it hiya igulon. Diri la po, syempre, didi hit aton kadagatan, nga diri liwat hit aton upland area nga pamariguan. An aton mga falls. So, didto po hit aton mga falls, lalo na ha Barangay San Pablo, an Pahingaw. Uy, oo, yes. May na pa naman kalsada nga. Yes. So, accessible na po. Kaya gidadamo it po talaga it tawo didto, maaram po kami. It aton mga basura, of course, ay ta ibilin liwat dida. Kun ano po it ngadi hit aton kadagatan, sugad liwat it aton pagbulig hit aton ha kagugub-an. Kay gidadako man gud po it hiya nga bulig kun at mga basura aton sisegregate. Of course, ngadi po hit aton bag-o nga destination ha Barangay Can-abong, ma'am, det ha Tanggapa. So, pinihado dada ba it nga gidadamo, eh, so, kayak didto, so, gidadamo, eh, kay maupay talaga hiya didto. Apon la gihap ha iyo ipapahinumdom nga. Bisan it sunod, may ta mga video-video, picture-picture, para sa, ano it hira nga. Ngan of course, ngada po hit aton mga barangay officials nga sugad pa nga kun hain nalolokit iton nga aton mga destination area, buligi po kami. Buligi po kami hit taga City ENRO nga iyo po panginanohon iton nga mga iyo barangay nga nasasakupan po iton nga aton destination. Kay kuan kaya in ha aton, bugnain, gratis in hit Ginoo, grasya in ha at. Di ba, dida simbahan, may it nira, ano, at iginpagawas han Pope, an pagtaga, paghigugma hit environment, Laudato Si. Yes. Ano it an buot sidngon han Laudato Si? Basta paghigugma hit environment. Parang responsibility hit katawhan, it panginanoon ta man it aton mga natural resources kay hatag. Pasuwit an iya konsepto talaga. Upod na la damit hit at panhinulsol yana nga Semana Santa it paghigugma hiton aton environment. Pero tugon nga po kami, Ate Sok, in kaso man may-ada niyo makuan hin ebidensya, kinalunisan, katima hit Domingo Santo. Picture mo, sana ba na pag-picture? Kadi niyo tam opisina, para panyadtuon po it na mga violators. Yan, labi na hit, bisan diri barangay official, bisan concerned citizen. May ngani niyo kitaon didto nga nagpuputol hin, nagbabanggi. Di ngani nagpuputol hin kahoy. Hi Tatay Rufo may cellphone. May-ada, gintagan diyan ni Sir Jujito, sa pag-ikmat kamo. Di ngani nahapil hin basura nga, di gintutuhay paghapil. Video niyo, tas bisan anonymous. Kuha niyo it ngaran, kun taga diin, kay para po mabisita, masudo it amon opisina. Yana naton gin-iristoryahan, mga pahinumdom hiton aton responsable, mapinalanggaon nga pagtulos hiton aton mga mihuras, mga tourist destination, yana nga aton pagpahalibuay nga Semana Santa, labi na, ano, hiton, uy, mga ngadi galani kita, mag-aaram po simbahan antes kita magpahalibuay, labi na, ano, dida hiton Easter Sunday. Hit masunod, I think, damo pa it iyo share nga mga impormasyon. Yes, ate, damo po it aton mga gin-aprubaran han aton local government nga mga programa pagtag-environment. Very excited po kami i-share po it sunod namon nga pagbisita. So, damo pa it susunod nga kabanata. So, Sir Jujito, damo nga thank-you ha pagpadara nim ngadi ha estasyon, inupdan hi Ate Vicky May, iton aton environmental management specialist ni Ate Juday Anvoces. Dit sunod aton na in ma-share damin ha aton hi Ate Geneva Kahayag ngan hi, siyempre, hi Sir Henry Astilla. So, antabayan la niyo iton ira mga isi-share nga mga pa-info. Pagtaga-environment. Ano siya di? Oh, yeah, oo. Kinahanglan naton in palanggaon it at environment. Yes. Okay, bisan it kon mga British, balita sa internet, mga baltag, mga tawo, hi Mother Earth pala it pwede hurunan. Di ba? Sobra-sobra na it nga mga research dito ng iba nga mga planeta, pero diri pa talaga pwede ukyan hin warm bodies. So, diri pa kita pwede nga mag-evacuate. Ngadto hit Mars. Ha, Earth. Ha, Venus. Ala, sige daw. Parting shot la hit siya na naton nga pagkarampang. Yes, Ate Sok, kaya unahan ko na la po. Oo. Damo po nga salamat han DYES Radyo Pilipinas. Pangunguna po kan Ma'am Ruth Abunda, niyo po station manager, ngan ngatanan po nga personnel po dinhi po it Maanyag Radio Station. Nga pirmi kami niyo po gina-accommodate, gintutugotan nga makabisita po para po mahiistorya po it mga programa ngan hin mga hingyap po namon pagtaga-environment naton dinhi hit aton maanyag nga syudad. Damo nga salamat. Shout out po hit amon mga ka-team. Kan Kuya Henry, kan Geneva, ngan kan Joji, ngan kan Desa, sana magbalik na kayo. Mga taga City ENRO hit Borongan. Hello po, maupay nga Tatay Rufo. Tatay Rufo. Ayan. Juday. Ako na ngay-an. So, thank you kan Ma'am Ruth nga yadi po kami, naantabayanan po kaming dinhi. And of course, kada po han aton mga listener. So, medyo kuan ada ha iyo yana an topic nga. Pero, Adto po, in papahinumdom la po namon nga, syempre po, hit aton, yana an hinanabo hit aton kalibutan, kumbaga, ikmat liwat kita. And of course, ngadto po hit akon mga katrabaho, shout out po han ak mga kuya han City ENRO nga mga gigugwapuhi. Kay nasuga hira-hira kuno it pinakagwapo ngan arisgado. And ngadi po han akon mga team, it yadto po it gawas. Kinahanglan diri kumontra hi Sir Jujito. Unahan ni Sir, syempre. Yadto po it akon mga katrabaho, hi Ate Geneva, hi Kuya Henry. So, hikamo na next. Para po ka maka-experience didi. Then, ngadto po han akon family, ha kanan mga bosses, although trending. Pero shout out po ngadto tanda nanay, tanda tatay. Artista na dadama ako. For many months. Sige, damo nga salamat, ha. Ay la kam, ano ini? Hinanaram la kam hit pagbabalik-balik ngadi ha estasyon. Damo nga salamat. An aton mga kaagapay hit pagpalangga kan environment. An aton mga kasugbong ha City Environment and Natural Resources Office, sa ilarom po hiton supervision, pag, ano ini, pinalangga naman hita ira bossing ni Sir Jojito Aclay, iton aton City Environment and Natural Resources Officer. Thanks much. Antes kita sumalibagyo, pumakli, magsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha universe, magbabalita gud la anay kita, news update. So, dida la kam. At bantay, atangi niyo iton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Adi la ini an aton balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton nga balita, may kalabutan naman ini hiton pagpalangga ni Gobyerno Nasyonal hiton aton mga kag-anak nga mga octogenarians and nonagenarians, an pagkarawat nira hin magkarusikes nga 10,000 pesos. Adi adton detalye. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maabot hin 97 nga ihap hin octogenarians ug nonagenarians sa syudad han Borongan an nadulhan hin pahalipay tikang ha gobyerno nasyonal ipinaagi hit National Commission of Senior Citizens o NCSC, ha gindumara nga cash gift distribution nga ginbuhat ha Borongan City Hall labi han Huwebes, Marso 26. An nasabi nga octogenarians hin nag-eedad hin 80 anyos ngan 85 anyos, ug nonagenarians nga nag-eedad hin 90 anyos ngan 95 anyos, in kinarawat hin kantidad 10,000 pesos nga cash gift. Ha mensahe ni City Administrator Attorney Alexis Romeo Devora, nga nagrepresentar kan Borongan City Mayor sa Ivan Dayan Agda han nasabi nga okasyon, iya ginpahinumdom ha mga octogenarians ug nonagenarians nga magpabilin nga maupay iton ira panlawas, agod padayon nga makakatagamtam hit mga benepisyo nga ginpapaangbit hit gobyerno nasyonal ug lokal, pag-ura pa niya wara masama hit pagdudulhi hin magkarusikes. Iginpahayag liwat ni Mr. Wilmar Borjita, staff ha NCSC Regional Office 8, ginrekognisar han komisyon adton pagpapatuman hin mga programa hit LGU Borongan para hit senior citizens sa syudad, lakip na dinhi adton monetary allowance, libre sakay, libre medisina, ug iba pa. Kabulig han NCSC Region 8 ug NCSC Eastern Samar Satellite Office, an City Social Welfare and Development Office, Office for Senior Citizens Affairs sa OSCA Syudad, Federation of Senior Citizens Association of Borongan o FISCAB, presidente han Senior Citizens Association ha mga barangay ha malinampuson nga cash gift distribution. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657.